Chronicles pahnina bung 5. Chuongchun Lalpa in dinga Solomonin sin a thaw po po chu a zo, chu zo a ni ta a. Chun Solomon chun a pa Davidin thil a lo inhlan ta, tangka dam, rangkachak dam, bur le belhai po po chu a hung lak lut a, Pathien in ro sie khawmna hmuna chun a sie a. Solomonin Pathien bawm tempula a lak lut. Chun Solomon chun David khawpui Ziona Lalpa thuthlungna bawm chu hung la dingin Israel thlahai pahnamhai laia ṭhuoituhai, hnam tin laia luhai le Israel upahai chu Jerusalema chun a ko khawm tawl ta a. Chun Israel mihai po po chu thla sarinaa ruoiṭhenaa chun lal kuoma chun an hung khawm vawng ta a. Chun Israel upahai po po chu an hung a, Levi mihai chun bawm chu an zawn a. Chun bawm le intuokna puon in le puon ina bur le bel inthienghai po po le chun an zu lak a. Hieng thilhai hi thiempu Levi mihai chun an zu lak a nih. Chun Solomon le Israel mipui ama hmaa hung inkhawmhai po po chun beram le bawngchal a tam tienga tiem seng lo le hril thei lo chu inthawiin bawm hmaa chun an um a. Chun thiempuhai chun Lalpa thuthlungna bawm chu, chu in hmun inthieng, hmun thienghlim taka cherubhai thlazar hnuoia a hmun dinga chun an hung lak lut ta a. Cherubhai chun an thlahai chu bawm umna hmun chu an zar khum a. Cherubhai chun bawm le chutaka a zawnfunghai chu an inkhum sa si a. Chun a zawnfunghai chu an sei em a, bawm hmawra chun hmun inthieng hmaa inthawkin an hmu thei a. Amiruokchu pu tienga inthawk chun an hmu thei naw a, chutaka chun tu chen hin a um ta a. Chu bawm sunga chun Aigupta rama inthawka an hung suok laia Israel thlahai kuoma Lalpan thuthlung a siem laia Mosiein Horeba lungphek pahni a sie lut chau naw kha chu ieng dang khawm a um naw a. Chun thiempuhai chu hmun thienghlima inthawka an hung suok chun hieng hi a ni hlak a. Thiempu chutaka um po pohai chu an pawl hunbi nghak kher loin sukthieng an ni hlak si a. Levi mi chutaka hlasaktuhai khawm chu an rengin Asaph-hai, Heman-hai, Jeduthun-hai, an naupasalhai le an unauhai le puonzai inhmi puona inthuomin, perkhuong le ṭingṭang le darbenthekhai le maicham tawp sak tieng panga chun an ngir a. Anni lai chun thiempu 120 tawtawrawt muttuhai an um bawk a. Hieng hi an hung ni zie hlak a, Lalpa inpaka lawmthu hrila hlasaktuhai le tawtawrawt puhai chu pakhat ang ela ri inrem taka hriet a ni hlak a. Tawtawrawthai le darbenthekhai le rimawi thawna thuomhnawhai le an rawlhai an insuo a. Lalpa chu inpaka, ama chu a ṭha si a, a zangaina chu kumkhuoin um zing a tih, an ti pha chun Lalpa in chu sumin a hung sip hlak a. Chuongchun thiempuhai chu sum le chun rawngbawl dingin an ngir thei ta ngai naw a. Lalpa ropuina chun Pathien in chu a hung suksip hlak si a.